diulang nanggon faslun syurutus sholat samaniatun taharatul hadasain wa taharatu nganin najasah dideleng jerone nanggon at-taharatu anin najasah, pendetilan pemerangan najis-najis yang dimaafkan dalam hukum dengan yang tidak. Nanggon kalimat wasani at-taharatu anin najasah, termasuk syarat saing sholat yang kedua adalah nomor 2 at-taharatu anin najasah, suci badane, suci klambine, suci tempatnya dari najis. Deleng tafsiran jero wasani at-taharatu anin najasati ay allati la yu'fanha, menjadi syarat sahnya salat yang kedua suci saka najis, baik pakaiane, awake lan tempatnya wajib suci. Dijelaskan teng mriki ay allati la yu'fanha, allati tegese najis la yufa kang ora dimaafkan apa nganha allati najis, yang apabila ada di pakaian kita, badan kita, tempat yang untuk sholat kita niku tidak sah sholatnya bila ada najisnya. Sing najis la yufa anha, najis yang tidak dimaafkan dalam hukum. Fisawbin dalam pakaian, ayil malbusi tegese sesuatu yang dipakai, mingkuli mahmudin lahu dari pakaian yang terbawa oleh wong sing sholat. Tinggo berarti kan terbawa, nemplek karepe. Wa ilam yataharak senajan ora obah apa kulih mahmulin lahu biharakati kelawan obahing wong. Sampai sembayang selendang lawer betul ngarep betul ngendi ora, sekalipun ujungnya selendang itu tidak bergerak sebab gerakan yang menungso nggo rukuk nggo sujud, bila ujungnya kena najis maka itu disebut hamlun najasah fi sholat, yakni la tasihu sholatuhu, hukumnya podo karo sholat nggawa najis. Atau sholat anak tambang dicekelan tanganmu atau dijiret nang awakmu nglawer nganti 10 meter mbonu kepriwe kowe, pucuke tambang itu kena najis, sekalipun ujungnya tambang itu tidak bergerak karena gerakan yang menungso rukuk sujud dan seterusnya, bila ujungnya tambang tersebut terkena najis maka wong niku sholatnya mboten sah secara tinjauan hukum pada dengan wong niku sholat gawa najis. Pahami betul bab ini, pahami betul. Terus wa mulaqati dzalik, lan ketemu dengan apa niku benda najis itu. Wal badan ay asamilu li dakhili amfi wa au famihi au ainihi, itu mawongku meliputi yang dimaksud suci badane saka najis, baik barang najis sing nanggon bolongan irung ya mbok kepriwe ana tembelek nang bolongan irung, au pami ya nang cangkem, au aini ya nang mata, itu pun salatnya jadi tidak sah bila najis itu najis yang tidak dimaafkan dalam hukum. Wal makani lan panggonane kudu suci saka najis. Aima yulaki sean tegese sesuatu yang nyambung maring badane wong sing salat, amal busi atau pakaian yang musolli. Lah ini yang penting. Wa lam ketahuilah, sangat penting. Annan najasata ala arba'ati aksamin,
najis kuwi ana patang werna dalam pembagian tertentu, yang ini yang dimaksud. Najis ana patang werna. Satu, qismun la yu'fa anhu fis saubi wal ma'i. Pahami betul. Barangan najis yang pertama yaitu najis yang tidak dimaafkan dalam hukum, fisaubi wal makan, fisaubi wal ma'i, baik yang menyentuh pakaian kita lan banyu sing kurang sekorong gula. Wa huwa ma'rufun, itu terkenal, kita paham semua. Najis yang di kelambi kita, kelambine hukumnya najis ora kena digawe salat. Najis sing tumibanan banyu sing kurang sekorong gula, otomatis banyune dadi najis. Sekalipun tidak rusak warna, ambulan rasane, karena banyunya banyu sidik. Bon. Wakismun yang kedua, yu'fa anhu fihima. Ana najis yang dimaafkan dalam hukum, baik itu yang terkena najis itu pakaian ataupun banyu kang kurang sekorong gula. Apa bentuknya? Najis yang dimaafkan dalam hukum bila menyentuh pakaian kita dan bila mlebu maring banyu sing kurang sekorong gula. Dimaafkan dalam hukum ya kuwi ma wa huwa ma la yudrikuhu at-tarafal mu'tadilu. Wa huwa utekismun tadi yang dimaafkan dalam hukum, baik yang menyentuh pakaian ataupun menyentuh banyu kang kurang sekorong gula, iku ma bentuknya najis la yudrikuhu tarafu, yang tidak bisa terlihat oleh pandangan mata. Pletikan banyu yuh, pletikan uyuh mlebu maring banyu sember, tapi tidak bisa terlihat mata. Juga pletikan banyu yuh sing meletik nempel maring pakaian kita, yang syaratnya la yudrikuhu tarafu, yang tidak bisa terlihat oleh pandangan mata, al-mu'tadilu, pandangan mata yang lamur banget ya ora, tajem banget ya ora, mu'tadil, pertengahan. Ana wong sing pandangan matanya itu tajam banget, sekecil apapun bisa terlihat, sampai kejauhan 4 km pun bisa terlihat. Bon. Ini macam yang kedua, ma la yudrikuhu tarfu, najis dimaafkan dalam hukum yang menyentuh pakaiane wong sing arep salat atau menyentuh banyu sing kurang sekorong gula yang tidak terlihat mata, saking cilike pletikane. Itu dimaafkan dalam hukum, baik meletik maring pakaian kita atau meletik maring banyu sing kurang sekorong gula. Yang ketiga, wakismun yu'fa anhu fisaub dunal ma', ana najis yang apabila menyentuh kain itu dimaafkan dalam hukum, yu'fa anhu fisaub dunal ma'i, tidak dimaafkan apabila mlebu maring banyu kang kurang sekorong gula. Wa huwa bentuke qalilud dami, sitikeng getih, sitikeng getih sing nemplek nang klambi kita, ya mungkin segede merica apa segede beras. Gua apa bang abang, bila ada pertanyaan dari orang biqadri majlisit takhatub, gua apa bang abang nang klambimu mbulu atau anu getih, itu dimaafkan dalam hukum bila menyentuh atau tememplek nang pakaian, tapi tidak dimaafkan dalam hukum bila mlebu maring banyu sing kurang sekorong gula. Jeremit tuli. Ada najis
yang itu dimaafkan dalam hukum bila ada di pakaian kita menyentuh pakaian kita, tapi tidak dimaafkan dalam hukum bila masuk maring banyu sing kurang sakorong kula. Contohnya sitikeng getih koliludam, nemplek sidik nang klambi dimaafkan dalam hukum. Barnyembelih pitik, barnyembelih wedhus, anak pletikan darah nang kelambimu, ini dibawa sholat tidak masalah karena dimaafkan dalam hukum asal getih itu kategori sidik koliludam. Lepatokan sidik keng getih niku nanggon keterangan kitab lain, apabila orang lain tidak tahu persis gua apa, gua abang-abang meletik nang kelambimu. Bila ada pertanyaan kayak gitu, maka itu dimaafkan dalam hukum. Tapi demblok setampel, gue getih apa ke nang kelambimu, langsung ada kalimat getih. Gue undang-undangnya damun kolilun ngene iku, bila ada pertanyaan, gue apa abang-abang nang kelambimu meletik, ya mungkin semerica, mungkin sekedelek, sehingga ada timbul pertanyaan. Tapi ngeramba demblok setampel, gue getih apa nang kelambimu, nah metu getih ya. Ada kalimat getih kita tadi, bon, ini pahami betul. Najis yang dimaafkan dalam hukum bila menyentuh pakaian, tapi tidak dimaafkan dalam hukum bila masuk banyu sing kurang sakorong kula. Contohnya kayak koliludam, sitikeng getih. Apa sitik? Netes, ya setetes kan sitik. Netes nang banyu sing kurang sakorong kula, najis banyune. Tapi netes nang lambi kita itu dimaafkan dalam hukum. Artinya baju itu bisa dibawa sholat. Tapi banyu sing kurang sakorong kula tadi kelebon napa niku darah sing sidik, sing iki pelanggaran sudah saya jelaskan, itu tidak bisa untuk wudu karena sudah dihukumi najis. Bon. Wa qaliludam alasannya lisuhulati saunil ma. Kenang apa getik sidik nek mlebu maring banyu sok yang kurang sakorong kula kok tetap itu menajiskan air tersebut, tapi tidak menajiskan pakaian kita sing syaratnya adalah darah yang sidik. Nang kono alasannya lisuhulati saunil ma, saking gampangnya kita menjaga air untuk terhindar dari pletikan yang barang najis atau pletikan yang darah. Jadi ini kudu ditutupi. Wali anna kasrata ghasli sabi lan karena teman sedune seringe atau akeng seringe mbasui klambi sing sebab saka kenang, sebab kenang sidik yang getih niku balayabi. Digawe mabni majul tublihi, digawe mutangadi, bisa ngerepotaken atau ngrekasakaken maring wong mau, maka dimaafkan dalam hukum bila pletikan darah sidik yang sing keton mata bila menyentuh maring kain pakaian kita. Tapi bila tiba maring banyu kang kurang sakorong kula, niku tetep banyune najis hukume, ora kena nggo wudu lan ora kena nggo lain-lainnya. Wa min hadzal qasmi, dan dari pembagian inilah termasuk asarul istinja, bekas sing peper. Peper niku cewek karo benda yang keras, yang suci, dan benda itu kolik, orang moprol, jadi bisa nggo ngeruk. Nah bekas yang istinja tetap esi mambu baseng, ya mambu kopet, juga mandan mambu uyuh, itu sama halnya dengan itu, dimaafkan dalam hukum. Sekali lagi, cewek katangi cewek karo peper bukan termasuk persucian darurat. Jadi cewek niku ora kudu karo banyu, karo peper juga bisa dengan syarat-syarat. Benda singgo peper syaratnya diantaranya adalah suci, benda itu koli, tidak muprul molekulnya, terus benda itu benda yang tidak
dihormati, tidak benda mulia. Contohnya peper karo gorengan gedang niku menen dadi gedang goreng. Mungkin panganan nggo peper. Nah, pada karolisuhu latisonil ma, dimaafkannya dalam hukum bila menyentuh pakaian juga bila menyentuh badan, termasuk yang dimaksud ini adalah asarul istinja, bekas seng peper. Peper mung dikira ditok karo watu ser ping 3 ser. Itu udah bisa dibawa sholat. Nganggo katok, bro, terus wudu. Sekali lagi bahwa peper bukan persucian darurat. Cuma utama neng cewek niku pertama dipeperi kemudian disiram banyu, itu utama. Kita lagi mendetailkan hukum. Peper tok cukup bisa dibawa sholat sehingga itu dimaafkan dalam hukum dari asarul istinja, bekas-bekas yang peper, sebab esiana mambune, esi mandan keton aidayi dan bagainya itu dimaafkan dalam hukum. Fayufa anhu fil badani, maka dimaafkan dalam hukum bila bekas peperan itu tadi nganti merembet maring di luar wilayah perpeperan tersebut. Wingi teko mongna nek kelamin perjalanan itu khasafah. Kalau sudah mental dari khasafah sudah tidak bisa dipeper lagi, terpaksa dengan banyu. Batas yang silit niku halkatu dubur, nanggon wironeng silitmu. Maka kalau masih berkisar nang wironeng silitmu, bekas-bekas yang istinja peper itu sehingga melewet, bukan nang keringat, bukan nang apa, melewet maring bokong, itu dimaafkan dalam hukum. Bon, hatta law salah minhu urkun, sehingga lamun mili minhu saking bekas peperan itu tadi apa urkun keringat, wa asoba dan menyentuh maring sarung atau maring cawat minal mahadilil farji, dari tempat yang tadi bekas dipeperi, maka ufiya anhu, dimaafkan dalam hukum dunal ma'i. Tapi ora bisa dimaafkan dalam hukum apa niku wau bila masuk maring banyu kang kurang saka 2 kula. Kowe mau cewoke karo pepet dilalam buka priwe kepleset kepengkok mlebu maring ember sing ana banyune. Niki banyu sinang ember karena kurang saka 2 kula itu najis. Tapi apabila bekas peperan memang masih ada bekasnya, ya ambune, ya warnane, ya rupane dan semu kuning-kuning, itu dimaafkan dalam hukum, bisa dibawa sholat. Bon, niku pedetilane. Bon. Yang keempat, wakismun yu'fa anhu filma, kebalikannya dhuwur. Ada najis yang dimaafkan dalam hukum bila menyentuh banyu sing kurang saka 2 kula, tapi tidak dimaafkan dalam hukum bila menyentuh pakaian kita. Pokoknya kutekmu ora cerdas, ora paham. Saya membutuhkan manusia yang cerdas otaknya biar bisa memahami apa yang saya terangkan. Yang terakhir, najis itu dimaafkan dalam hukum bila menyentuh air sing kurang saka 2 kula, tapi tidak dimaafkan dalam hukum bila menyentuh kain kita, pakaian kita. Wa huwa al-mayitu allati la damalaha sa'ilun. Contohnya kaya dene batangnya binatang yang tidak berdarah merah yang mengalir. Kayak cecek, kecoro, laler, pitek, niku ndak punya darah merah. Makanya kalau putus anggota badannya bagi dia ndak sakit. Kecoro hilang wetenge, si gelem layu. Kecoro pretel sikile, tetap masih bisa urip karena tidak berdarah merah. Binatang yang tidak berdarah merah yang mengalir, batangnya itu dimaafkan dalam hukum khusus nanggon banyu tok, tapi tidak dimaafkan dalam hukum bila menyentuh di pakaian kita. Contone hatta lo hamalah fi sholat, lagi sembahyang gawa batang kecoro nang sak, orang ngerti begitu salam, doh kesok sakwana batang kecorone niku sholate mboten sah. Tidak dimaafkan dalam hukum bila di pakaian kita juga di tubuh kita.
tapi dimaafkan dalam hukum nang banyu. Contone cecek mlebu nang kopimu, plung. Nah, terlambat tim sarnya, ketilem modar. Nah, jika ceceke buang, kopi ini diombe, mboten napa-napa, dimaafkan dalam hukum. Tapi nggak faktor sengaja, cecek kok grabi teman blebek namaring kopi, ya cenget terus mati. Lah niki najis karena ada faktor sengaja. Ini pahami betul dalam kehidupan sehari-hari, baik menghadapi bab sholat ataupun hidup sehari-hari di rumah tangga kita. Anak tege ketiban ceceke modar nang kono ketilem. Niku mboten najis. Tegene cikot batang ceceke buang, tegene dipangan. Maka ini termasuk tadi yang terakhir, najis yang dimaafkan dalam hukum. Batang yang binatang yang tidak berdarah merah yang mengalir, maka itu dimaafkan dalam hukum bila masuk maring ma'e atau ma'un qalil. Tapi apabila menyentuh tubuh kita di bawah sholat, sholatnya mboten sah. Paham mboten? Ini harus betul-betul santri sampai tuane ngurusi bab sholat harus tahu betul hal-hal ini. Mana benda yang najis, mana yang tidak najis, mana yang najisnya dimaafkan dalam hukum, mana yang tidak dimaafkan dalam hukum ngoperangane, mana yang dimaafkan dalam hukum bila menyentuh pakaian kita, tapi tidak dimaafkan dalam hukum bila menyentuh air. Sebaliknya, bila menyentuh air dimaafkan dalam hukum, tapi menyentuh badan kita tidak bisa dimaafkan dalam hukum. Contoh yang terakhir, sembayang ngesak batang cecek. Ya orang ngerti memang. Cecek pecicilan mlebu sakmu rasa metu modar. Klambine gawa salat. Rampung salat lho, kita cecek batang cecek nang sakku, salate mboten sah. Tapi apabila batang cecek ada di cairan kita, mbuh tege, mbuh bubur, mbuh kopi, terus teh manis dan bagian itu jangan mae. Terulang lagi. Anak cecek atau kecoa atau orong-orong apa-apa sajalah binatang yang tidak berdarah merah. Bila masuk ke air kita, baik itu air untuk minuman, untuk jangan sebagainya, ataupun air sing kurang sakarong kulah mergo wudu, bila masuk situ itu dimaafkan dalam hukum. Dimaafkan dalam hukum. Dia mau malah sa'ilun kalkumani hatta lo hamalaha fis salat batolat wa min hadal kismi man padut toer fainahu idza kana alaihi najasatun wa waqa'a fil ma lam yunjishu. Termasuk contoh juga nang kono man padut toer fa innahu idza kana alaihi najasatun. Sembayang karo ngesak manuk urip tapi ternyata silite anak kok pedek ana manuk anggar ngisi ora cewek. Maka itu tidak dimaafkan dalam hukum. Artine salate batal. Niki dudu masalah batange ngesak manuk urip. Nang kono idza kana alin najasatun. Apabila silite memang anak najis ya memang najis silit manuk, silit pitik atau cewek ora. Kesembayang ngesak manuk cilik atau ngesak utuk anak pitik mbok kepriwe mbok lungasi niku tetap salate mboten sah. Tapi apabila mlebu maring barang cairan itu dimaafkan dalam hukum. Contohnya nang dapur pitik digurah malam lebu maring tege jeluk enggek terus mabur, itu tegene dimaafkan dalam hukum. Boleh diumbe, boleh dipangan, boleh ngomadang. Saking ora tegelek weh nang tanggane, tapi aja ngomong tege nembe kelebon pitik, aja ngomong ke yo tege bocah tege nampir-nampir malah madang ora gelem karo tekenya nggo rika. Aja ngomong terus kelebon pitik. Itu dimaafkan dalam hukum. Manfaatut tairi fa inna idza kana alaihi najasatun wa waqa'a fil ma'i lam yunjishu aksu manfadil adami. Nah,
sewalike siliteng wong. Bocah cilik ngising urung cewek kata ora peper. Buka priye mlebu maring banyu saya mbar jlup silite kepengkok. Nah kene itu tidak bisa dipakai airnya untuk wudu bila airnya kurang seorang kula. Ane pahami ngaksu manfadil adami walau hamalahu fi sholat lam tasihha. Pangurip ya. Lah jare bocah cilik kok mlebu maring tege buka priwe saking grabise mlebu jlup mlakeburan nang tege. Padahal bocah kita ngisi kan urung cewek dimaafkan dalam hukum. Jadi bocah cilik kayak hewan kayak pitik. Pada penggusah napa niku ngusah kucing nang dapur digusah malah mencolot mlebu maring tege jlup engkek terus melayu. Niku tegene tetep kena dipangan. Artinya dimaafkan dalam hukum. Siliteng napa niku wau kucing sing ora tercewek kaya ratu serandalan tau wisukya ora nyang-nyangen ndi ora niku dimaafkan dalam hukum bila mlebu maring cairan yang ada di rumah kita. Pon, itu penting. Terusakan bismillahirrahmanirrahim. Al-ahdasu isnani asgharu wa akbaru. Ora kena ditanwin ashurun wa akbarun. Niku ghairu munsharif ngilate wazan fi'il termasuk af'alu tafdil. Al ahdasu tawi pira-pira hadas iku isnani ana loro. Rupane loro asgharu. Nomor siji hadas sing cilik. Hadas cilik sing cukup dilebur karo wudu. Yang kedua wa akbaru hadas gede persucian yang nganggo adus junub. Pendetilane fal asgharu mongko utawi sing jeneng hadas cilik iku ma perkara sesuatu aujaba kang majibaken apa ma majibaken al wudu ing wudu manakala arep salat. Apa saja sing dadekno wajib ing wudu bila mau salat maka itu disebut hadas cilik. Ya ingin ngarep teko mana hadas cilik termasuk khuruju syai'in min ahadis sabilaini walau kana rihan. Wong ngetokna sesuatu dari kubul ataupun dubur, kubul kelamin ngarep, dubur kesilit. Apabila orang itu mengeluarkan sesuatu dari kubul ataupun dubur walau kanarihan senajan itu angin bentuknya entut maka niku terjadi hadas cilik tegese batalakan wudu wajib wudu manakala arep salat mau jabal wudu'a wal akbaru utawi hadas gede iku ma sesuatu aujaba kang majibaken apa ma al ghusla ing adus kembali wingi. Mujibatul ghusli setatun kudu apal kowe walaupun tidak apal redaksi Arabnya kudu mlebu nang otakmu perkara sing mewajibkan adus kuwi ana 6 siji jima loro khurujul mani nomor 3 haid nomor 4 nifas nomor 5 wiladah manak nomor 6 mati niku doa jangan hilang nang otakmu walaupun tidak dengan redaksi bahasa Arab perkara sing majibakan adus atau perkara sing dadekna wong niku hadas gede ya kuwi ana 6 siji jima loro khurujul mani metu ning sperma 3 haid 4 nifas 5 wiladah bermanak wajib adus sing witek terangna adus sing kobenger angger mandeg nifase arep adus ya kurang bisa sembayang mergo esana nifas langgar nganti kaya niku masalah engko selama nifas rambut sing potol kudu dikumpulaken tapi nek bar wilada setelah mandan bisa menyat adus brung adus wilada walaupun tidak untuk sholat untuk menjaga membebaskan potolan rambut selama sepanjang nifas tidak perlu dikumpulaken rambut-rambut sing potol malah boleh maring salon, cukur, boleh ngetoki kuku, buang ora perlu dikumpulakan. Sekali lagi kita ulang akeh kiai sing pada ora paham kayak gini.
Oke, buat kiai sing pada ora paham hal kayak gini, apa saking hati-hati ini tapi malah memperberatin do kan lagi awan rambutmu potol dikumpulna ya, engkau dikumpulna harus mandekete didusi bareng karo dus junubu. Ini salah. Akeh kiai yang tidak paham ini. Nek wong awam tak maklumi. Akeh kiai yang tidak paham kayak gini. Padahal keterangannya wingi teko makan wujub kudu apal ke. Dalile wujubul husli badang kita idam. Wajib yang adus untuk haid dan nifas, wajib yang adus kowe mau nek wis mandeging darah. Nek darah haid darah nifas urung mandeg, urung ngono undang-undang wajib adus. Sebab itulah maka kita tidak perlu ngumpulaken rambut sing potol, kuku sing potol, keporo kuku sing diketoki, rambut sing dicukur, tidak perlu dikumpulaken. Bon paham gue terutama bocah wadon. Senang kampung-kampung wis pada kayak gue. Sing kuceluk kiai ne nerangna dari gampang dari kiai apa asal nggo serban alhamdulillah alhamdulillah Allah Allah pret. Paham hukum ndak? Menjelaskan hukum maring umat apa ndak? Maka sering aku ngomong awaluman dakhalan nar al kiaiyu. Pertama wong mlebu neraka justru malah kiai. Mergo gal dadi kiai tidak menjelaskan hukum-hukum apa yang haram, apa yang halal, apa yang najis, apa yang suci maring umat teh. Are mung petatap di selendokan serban sekelan tasbih gampang, buncing nyanding, tarwan bisa. Tapi selesaikan tugas yang kiai di hadapan umat. Apa yang harus dibenarkan, apa yang harus ditunjukkan, mana yang haram, mana yang halal, mana yang sah, mana yang batal, harus tahu persis. Esyana be wong dadi kiai ku senenge rom. Walah, seneng nang Idul Fitri ngumpulna beras zakat wong kampung. Oh kere uripe, titeni wong sing sok kiai sing sok nampung zakat fitrah, uripe banting-banting karo peteng, uripe lan perut rezekine. Wis wani totoan kowe. Memangnya yang berhak menerimanya kiai ini dok sekalipun dia adalah mustahik. Tapi mustahik lain itu banyak. Kenapa tidak dibagikan mereka? Ditingkes nang kiai ini kabeh sedesa kali sabu karo sekecamatan Sugihan boleh disurvei. Mula sering ngomong umumnya kiai desa ya kali sabuk lah toko mana pada kere-kere tadi mami seneng nampungi zakat fitrah wong kampung kon. Itu bukan hak yang kiai tok. Walaupun kiai sebagai mustahik bagikna maring mustahik yang lain malah diluk nang kiai ini langsung tek tonton kowe kere uripe karo peteng. Naudzubillah min dalik. Krungu wonge ya krungu ben merubah sikap. Apa sebab itu sehingga kiai nggo pada rebutan ben ku malam Idul Fitri li beras pirang-pirang dapur muru beras sapa kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Ngomongnya apa ngomai wong ora ana ngrasani memang lagi ngelingaken bukan ngrasani. Bismillahirrahmanirrahim. Wal akbaru utawi hadas gede iku ma sesuatu perkara aujabakan majibakan apa ma majibakan al husla ing adus gin sin lam anggar huslun makna adus anggar ghuslun niku mbasuh. Al aratu bab ngorat. Biar ngenerana bab ngorat ya ke wong pada melanggar hukum wong Islam. Al aratu utai pira-pira ngorat iku arbaun papat. Al aratu utai pira-pira ngorat iku arbaun ana papat. Tenang kono ora arba'u yang lawas di afnalu niki saja tidak masuk isim ghair munsharif karena ini ngadat bukan ma'dud. Arbaun nomor 1 auratur rajuli ngorate wong lanang mutlakon kelan mutlak. Artinya mutlak itu baik wong lanang sing merdeka ataupun wong lanang sing hamba, itu keterangan mutlak begitu. Nomor 1 auratur rajuli ngorate wong lanang mutlakon kelan mutlak. Titik. Wal amatilan amat fi sholatin dalam sholat. Wadon amat wadon sing dadi hamba zaman semono sekarang ndak ada niku ngorate padha karo wong lanang ma baina surrati warubah anggota badan antara pusar wudel sampai gudul dengkul.
Sing ada yang nangkene adalah wong lanang ngorate padha karo wadon amat fi sholati dalam salat. Nang kono mubtada ngeten auratur rajuli utai ngorate wong lanang mutlakon kan mutlak wal amati lan ngorate wong wadon fi sholati iku ma anggota badan pena surati kang antaraning wudel warukbati lan dengkul. Bila melakukan sholat cukup nganggo sarung dilinting sementing nutupi wudel karo nutupi dengkul itu sudah sah mengeradab ndak punya tata krama. Iku ma anggota badan pena surati antaraning wudel warukbati lan dengkul. Bon niku wis populer paham kabeh. Wa aratul khurrati utawi ngorate wadon kang merdeka tegese dudu amat bukan hamba sahaja. Ya wong wadon kita kabeh semua itu disebut adalah khurrah. Wa aratul khurrati utawi ngorate wadon kang merdeka fi sholatin dan salat iku jami'u badaniha. Sekabening badaning khurrah badaning wadon itu ma siwal waji kecuali wang artul khati fi sholati jembat ini ma siwal waji kecuali anggota badan kang ya iku rai ma bentuk anggota siwal waji kang saliyane rai kecuali rai wal kafain lan epek-epek loro epek-epek tangan itu bukan ngorat bagi perempuan perempuan ngoten mawon khurrah. Mulai hati-hati wong wadon anggar sholat rukuke aja nganti mlekeding nganti terbuka ugel-ugele sing jenenge napa niku kafain niki epek-epek tangan. Mulai saking hati-hatine wong kuna niki lengen ning ruku niku digawe klante meng jari tengah ben aja kebuka. Awas ngati-hati. Dan juga wong wadon nek sembahyang rukueh kudu tidak. Karena telapakan wong wadon adalah ngorat. Nanggon bab salat rukueh kudu tidak. Dengan ngidak ruku padha bae lagi menutup sikil telapakan sikile wajib tidak. Lan mancate kudu nang dhuwur ruku. Makanya ruku bagian ngisor sing dawak. Tidak disi tidak kerap ruku di nambune tidak. Dadi nggo sujud mancate nang dhuwur ruku. Bila mancatnya tidak nang dhuwur ruku maka salate mboten sah. Merga telapakan ning wong wadon niku sikil termasuk ngorat. Wa aratul mar'ati kullu jasadiha ilal wajh wal kafain. Ngorate wong wadon seluruh tubuhnya kecuali muka dan epek-epek tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aratul khurati wal amati indal ajanib. Wa aratul khurati uting ngurate wong wadon wal amati lan amat sikarana amat indal ajanib ana ing sandinging lanang liya pira-pira lanang liya artinya bukan muhrim iku jami'ul badani sekabening badaning wadon. Nah kutul ngene kan dadi konslet. Jadi sing bener wong wadon sing cadaran. Syafi'i saja berdasarkan napa niku mazhab Syafi'i berdasarkan Imam Rafi'i tetap ngorate wong wadon kulo jasa dia total. Sikile kudu nganggo napa niku wau nganggo kasut, raine kudu nganggo cadar. Mulane kowe sebagai mazhab Syafi'i aja sok madani wong nganggo cadaran. Itu mazhabnya Syafi'i juga begitu. Yang dibawakan oleh Imam Rafi'i. Kalau Nawawi beda. Nawawi dan Rafi'i adalah jegernya mazhab Syafi'i. Dua ulama ini selalu khilaf dalam hukum yang dirangkum dalam kitab Al-Mahali Al-Qalyubi. Rongok namaning. Wa aratul khurrati utawi ngorate wadon khurrah ya wadone wong Jawa
wal amati indal ajanibi ana ing sandinging lanang-lanang liya artine yang bukan muhrim iku jami'ul badani sekabaning sekojur badan. Nah berdasarkan niki sing madzhab Syafi'i ya kudu nganggo cadar, kudu nganggo kaos kaki. Wa inda maharimihima adapun perempuan yang nang sandinge muhrim-muhrime kakange, adine, pamane, pagedene niku muhrim. Wanisa ilan beberapa wadon yang lain, wadon iki pada wadone iku ma benar rukbati. Iku ma anggota badan benas surrati warubah antaranya dengkul wudal sampai dengkul. Apabila perempuan itu ada di nang sandinge napa niku muhrim dia kakange, adine, terus pamane, pagedene, secara hukum begitu ya kowe ngoratnya adalah ma baina surrati warubah antara wudal lan dengkul. Yang wis perawan susune mbel-mbel itu bab adab. Asline hukum tetap perempuan di hadapan muhrimnya maharimiha niku ma baina surrati warubah niku niki. Wa inda maharimiha utawi ngorate wong wadon ana ing sandinging pira-pira muhrime wadon huruf mau wanisa ilan ana sandinging pira-pira wong wadon iku ma anggota badan baina surrati antarane udal warubati lan dengkul. Pendalamane ngenjang kula terangkan sedetilnya nanggon tafsirane atau saring jero.